If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, suguro na naton ang pag... Ari na ara. Mamati na tao ah. Oy! Para Miloy, nari ka mo di sa mga bata? Nag-ano ka mo di? Gabi na ta, bata kami di. Naman, maano ka mo haw? Anong bot mo silingon? Nag-ano ka mo di? Gapabati kami drama. Oo, gapamati kami drama. Ano nga draba na? Ano to gadi pe kuada, toy-toy? Super Kuy-Kuy. Idol ko na nga daan, si Super Koy Koy. May feelings ba? Amo ba na gani gusto ko ma-meet sa personal? Si Super Kuy-Kuy? Oh, Basi pareho kami nakagwapo? ambot kido bati ko do gwapo-gwapo lang ko super koy-koy sibo. Sige mamati man ko pungkot na diwa. Sige, mapungkutan niya. Pit, pungkutan ni Pit. Pungkutan. Bugal nga ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel ang drama Super Koy kaaway sang kalainan tagpangapin sang katarungan kag sang ginapigos Super Koy sa direksyon ni Emilio Magbanwa, supervisyon Romel T. Pineda, isa naman ka obra maestra nga drama sa NYGC Nice Yaga Channel ang nagapalangga sa imo. Super Koy. Kagkaron sa pagsugod sang aton drama nga ginatikuluhan. Super Koy. Agay. Kasakit yung kalawasan ko ba? Ginkastigo ako sa mga bata. Ay hindi sila gusto nga mag-intra ko sa ilahang pang. Nga may mga bata, hindi nga panaway man. Kabalo na gid na sila nga bad na. Pero mga away gid. Maayo lang gani kay ginbuligan ako ni Inday Badang kag ni Tuto Sayon. Wala na nila ako ginkastigo maayo. Git matamang po sa bilog na ginharian. Abot ipahibalo sa inyo na kinahanglan magpila sa aton nga magkadto sa planeta nga ginatawag kalibutan. Abot pangitaon ang aton madugay na nga nadula nga prinsesa, si Prinsesa Chinuna. Uwan ninyo siya sa kalibutan, kag ibalik diri sa aton ginharian. Ako ipakasal naton siya sa aton napusuan na nga prinsipe, na amo ang mangin madason nga hari diri sa aton planeta. Pero paano naman siya makilala, Manghari? Anong isulit mo lang ho? Malapitan ko abi. Tata, pwede bala ko makapangayo siyang tubig sa imo? Oo, lolo. Tagaan ko ikaw sang tubig. Ari sa plastic bottle. Tapos, may tinapay pagid ako dire. Tiyataw ko ni sa imo. Salamat, Tuto. Tungod may maayo ka sang kabubuton. Hatagan ko ikaw sang gahom. Ano lo? Hatagan mo ako sang gahom? Do pariyo sa ginalantaw ko sa TV? Ambot kay way man ko galantaw, tibe. Ay! Ano nga gahom na lo? Sa tagsa nga ara sa katalagman ang kalibutan, gamiton mo ini. Paano ko may balaan do kung ari sa katalagman ng kalibutan? Maipadala ako nga minsahero sa imo. Tungod maayo ka nga bata kag mabuot
mabinuligon kag mapisan. Pagatawgon ka nga si Super Koy Koy. Ano? Ikaw na ang bago nga super hero! Matubay na ang prinsesa, wala din makabalik sa aton. Makilala ninyo siya. Ari ang monitor. Ipakita sa monitor ang mahal na prinsesa. Ay! Ako na rin na ang atong mahal nga prinsesa. Masyado sa iya katawag. Kagwa ba? Ako'y na ang aton prinsesa. Gani! Magtipon ka mo! Ikaw, Rayania Kisona, Magkiyama Palumaya, magkanto ka mo dito! Ukdasihil Andana sa kalibutan! Buhaan ninyo ang mahal na prinsesa! Kinahanglan makakadto na kita sa kalibutan. Ako matod. Para makuha na natin ang mahal nga prinsesa. Suno sa ginsubo sang mahal nga hari. Sige, upod kita sa kalibutan. Kailangan madamo, kailangan makadto dito. Na hindi nato ang pagkuhan ko na nung ato naging kapalaran. Kag sigurado nga hindi sila makaintindi sang aton nga lingwahe. Tungod, lain ang ila, hambalanon dito. Ako matuod. Amoy na ang dapat takot saksihan. Sige, may ginhatag sa aton ang mahal nga hari nga akses. Agod nga mahibataan naton ang nagakatabo sa kalibutan. Preparar ka mo! Preparar! Sige, dali na ka mo. Matuod ayan ang hambal ni Lolo sa akon. Nga, mangin superhero ako. Uyatan ko lang kuno ang bato nga nagasiga-siga. Tapos, isinggit ko lang kuno ang ngalan ni Super Koy Koy. Mangin superhero na ako. Matuod ayan ina. Pero, nagalibog ang ulo ko sa bato nga nagasiga-siga. Di ba tiri ni siya yan? Ano? Chargeable ni? Ay na kita sa kawaan. Bakit pa yan nila po? Sa katapusan, makagwa si Mandita diri sa atong planeta. Kag managpag naton ang nagkakatabo sa ibang na mga lugar. Bakit sa tilang wala naton makatuhan? Pila ba naka-oras na ito ni Travel para makalapot kita sa kalibutan? Wala kita makahipano sila. Lantawa sa atong yung monitor. Kung pila ka oras na makalapot kita dito. Kaya na doon! Dasigon ko ini. Kinanglan. Baka pangaway na ako. Ginaulat na nga daan ni nanay. Abaw. Kanami isang kalibot ba? Kabugnaw. Hala. Ano naman? Nga doon ang mga kasapatan. Doon nagasala. Nga doon hindi ako makaintindi. Ano naman? Madulugan niya ako dari. Hala. Ay. Kanami isang dupoy-dupoy sa hangin. Ano ato? May naglupok? May pa siguro kantuan ko. Hala, basi mo naman na silang nagapaniro ido diri sa kagulangan. Kantuan ko sila. Hala, ano yung nauman? Daw balay nga daw. Daw hindi ko maintindihan. Daw nakita ko na ina. Hala! Amo nang nakita ko sa TV. Spaceship ang tawag sina. Mapalapit ako dito. Hala! Nagahuni oh. Kanami sa mga suga sa palibot niya. Ay! Basi may tao dira. Abe, mapalapit pagid ako.
Hindi. Ano ina? Kalain sa itsura. Ano ba ang biro? Ano ba ang biro? Ano ba ang biro? Ilan ka na? Ano ba ang biro? Hala, hindi ko sila maintindihan. Kinangan, makapalagi ako dere. Madalagan ako. Ano na nagkaroon ba dito? Ano ka? Kadabit sa kape. Ay, baw po na. Dugangi ba yung kape ko kayo daw kanamit? Labi na gid kay Ari si Sky. Asos. Ara naman siya. Sky ka naman. Ba't kasadya, no? Kaya namin kayo ng tililipon, tade. Uga di do. Ay, giko gani bala. Po na, malipayon ka man. Kita ko lang. Tingog ni Punay mo magyapon. Ay, huwag niya pagbago. Ay, kanami, no? Hala, Hindi. ano? Ano ida? Do may naglupukaw? Kamasi ka mo? Layo. Umatuod. Hindi. Ay, uya, naglinog. Naglinog. Sky, uya, teko. Galit. Matros ka. Hindi kalinog na mga lain-lain mo. Mas kumado. Mabuyat ka. Sa kakahuyan na linaw? Mayo pa siguro na to, anaton to. Ano na ba di premium? Kami na lang makadto dito. Ano na ba di premium? Ano na ba di? Kuya para sa ako, ha? Hindi. Ano, di ba? Naguntat, naglinog, Parmiloy. Naglinog na. Buyin ako lululyong. Ha? Di bal ka ilyo. Ano ka magyay mo yung luminoy man? Nga ako yung ginhampak mo. Ay, Abi ko. nano ka man ni mo lolo ilyong yaman nga ako yung ginhakos mo. Pasensya ka na. Mayo pa siguro. Makanto kita dito. Makanto ka na Hindi dito. namin Sige. Basi kung may iligan lagi na malblahaw. Makadto kita dito. Ay, sige, dali ka mo. Dali ka mo. Namigit man galikon bagong motor, no? Oo, Miguel Aldrin. Amo gani nga ikaw ginang ginhagad ko kay balo ako nga gusto mo gid maglagaw-lagaw sa palibot. Oo, labi na gid kay makanto kita sa barangay ng Siaga. Oo. Si John Roy ayan, kamusta naman? Ate, siguro. Ginapaminsar gihapon ng ex niya. Ay, oo, no? Uy, anong ginasimhot-simhot mo? Daw-idaw ka da. Juan, kabaho abi. Ha? Anong kabaho, Aldrin? Juan, Nakapaligo man ako ah. hindi. Daw kabaho aso. Ano? Oo. Oh, hindi. Hala, nagakasunog ang barangay na Siaga. Oo, matuod. Padasiga ang pagpadalagan sa motor mo, Migo Enrique. Oo. Paano ba ini? Hindi kita maintindihan sa mga tao doon sa kalibutan ini. Ano matuod? Paano kita makakommunicate sa ila? Kinahanglan. Indiyahan naton. Hindi ka mo magkabalaka. May ginhatag na diri nga impormasyon ang kontrol dito sa aton planeta. Nahibalaan ko na kung sino ang aton mahal nga prinsesa diri sa kalibutan. Matuod? Naibalan mo na? Oo. Siya, si Catherine Magbanwa. Catherine Magbanwa? Diri siya sa barangay ng Siaga. Malapit lang bala ang tinatawag nila nga barangay ng Siaga diri sa aton ginahamtangan? Dali lang. Nantaon ko sa monitor. Ara. Nakita niyo? Oo, matuod. Malapit lang diri. Sige. Paano para ang aton yung spaceship? Makadto kita dito sa ginatawag Barangay ng Siaga. Hindi! Agkatahuyan! Lantawan ninyo! Ala, nagkalasunog! Kakawa ka bukira, no? Amo to galing nga naglinog kay nagkalawasa. Ay, ala, ano ini man?
Kuda mo. Hindi illegal laging. Ako sa kon. Ayan na, nakabalik ko ya. Para Biloy, ano hibo natin siniban? Ay, basi makalabot diri sa ato ng sunog. Ay, Biloy! Langga! Si Basyag. Basyang ari. Ay, hala, Lola. Oy, Catherine, mayo kay ari ka mo ni Jojo. Diyos ko, kinakulbaan kita ko. Wala! Natawa ninyo ko! Ang mga balay sa unahan! Hindi! Inalaan mo na sa kalayo! Kadamo sa mga nagarinupo kay di President kung di nalalin. Ano ida? Pinakulbaan ako! Rose, dali! Malakat kita! Malagyo kita dire! Mayo ka doon, malagyo kita. Tungod wala kita siyang mahimo. Hoy, hindi ka mo magpalagyo. Uy, ka sa akon. Hindi ka mo maglapta. Wala ko sa makita. Hindi ka mo maglapta. Kaya kung maglapta, kita maubos kita dire. Ako matuod! Sige, dali na lang kita! Naibadaan mo na ba kung paano may sintingan sa mga tao ang aton nga lengguwahe diri sa kalibutan? Naibalan ko na. O, paano? Gamitan nato sila sa aton search engine sa aton planeta. O, sige. Paandara ang Bluetooth speaker sa guwa sang aton spaceship. Agod niya mabatian nila ang aton kinugapan. Bluetooth speaker on. Ato na. Napanda na? Oo, napanda na naman. Sige. Oh, ipambala na ang aton mensahero. We are from another planet. We came here to take our princess back. Please allow us to take our beloved Princess Chinona back to our planet. Thank you very much, Barangay Nice Yoga. Uy, hala. Ano itong naghambal para Miloy? Ano at kuno? Abot! Uy, nga kay Balo? Ay, sa naintindihan ko, ginapangita nila ang ila prinsesa. Mo matuod. Sino nga prinsesa? Ambot, wala akong makaibalo. Pero ang nabatian ko, Chinuna ang ngalan sa ilang prinsesa. Chinuna? Chinuna? Baboy manok. Chinuna na yung pisilingod para Miloy. Okay, great. Hindi, ginakulbaan ako. Sige lang, Jo. Mabuligay kita. Kung anong mahimo naton. Super Koi Koi Nag Kato Kasa Kalabodan Sang Manga Taho, Bulagi Sila Batok Sanag Selake Sa Ila, Engataga Ben Enga Planeta, Mag Dali Kana Super Koi Koi Auto Sila Sa Barangay Nice Yoga, Kinahanglan Nila and Bulig Mo. Kinahanglan, makalabot na ako sa kalibutan. Nagakinahanglan sang bulig ang katawhan. Ako, si Super Koy Koy, ang kaaway sang kalainan, tagpangapin sang katarungan kag sang ginapigos. Matupad ako. Dasigot ko pagin ang paglupad. Ano ay hanang kinahanglan sa mga alien ngayon sa amon kalibutan? Nga nag-abot sila dire. Nadumduman ko pa sa mga nagliligat ng mga tinigon. May nakaaway man ako, kag nakainkwentro. Nadumduman ko pa ang natabo. Ba? Nagkabot ka sang imo espada? Oh! Ginahangkat ko ikaw, Super Koy Koy. Sa inaway, espada. Batok sa espada. Kuna mo sina. Ari ang para sa imo. Nagabot ka man sang imo espada? Ari! Super Koy Koy! Luwas ang kalibutan! Ikaw ang amon pag-asa! Ba! May babae nga naghambal! Katahong sa iya! Ato ha! Nagtulok siya sa babae! Ari ang para sa imo! Hikala! Ari pagid! Hikala! Ari ang katapusan! Hey! Oh, mayo na lang. Kay natunaw ko ang tinugang nga to. Kay kung wala, dakong gini nga halit sa kalibutan. Ari na ako sa barangay na siya nga.
Dasikon ko pag paglupad. Makita ko ng spaceship sa mga alien ngayon na. Ano ay hanang kinahanglan nila diri sa kalibutan? Naindigin nila pagkatang atong prinsesa. Nakita ko na ang atong prinsesa. Siya sa kadapan sa mga tao. Amo matuod. Kinahanglan. Mahambalan naton sila ngay hatag sa aton si Prinsesa Chinona. Ano ang tanda nga makilala ko siya? Ara siya. Ang babae nga puti ngay na. Amoy na siya ang aton prinsesa. Kinahanglan makuha ni naton siya sa madali nga panahon. Kinahanglan na siya sang aton hari sa aton planeta. Amo matuod. Dali lang. Oh, May nakita ko nagalupad pa kadre. Sinuoy ni siya. Hindi! nakita ko diri sa monitor. Nagaguha ang iyang ngalan. Si Super Koy Koy! Sino siya? Siya ang superhero diri sa kalibutan. Siya ang superhero sa ibang nga planeta. Mabaskog siya nga kaaway. Ano gid lang masalanan sa tao ini? Tao ba na siya? Abot. Wala ko pa nakita ang impormasyon parte sa iya. Pero siya ang nagabulig sa kalibutan. Manoy, ano di ba? Kabudlay mo na sila, Iban. English pa. Bibla, kaya ako bla. Kisinggitan ko bla na sila. Oh, singgit kita. Kaya maubos na di karon. Ubos man. Doon kasarangin na sila sa aton. Sige, Sky. Hakos lang sa akon, Sky. Kaya masinggit ka gan? Masinggit ka? Oo, nga. Sige, singgit ka rin. Katakluban ko baba mo. Hindi na ako magsinggit. Hindi. Akong ginatulok nila. May pula sila nga suga nga nagatuon diri sa akon. Ano mo sa ligon sa prelyo? Hindi. Kat, basi anong hinuon nila sa imo? Nga daw ikaw ginang ginatulok nila. Ano man? Uy, hindi. Basi ikaw na sanaan nila nga prinsesa? Sa bansa ko prelyo nga. Ano? Mapalapit ina sila diri sa aton. Ginabtangan. Hindi. Tugod ang direksyon nila. Pakadto diri. Uy, oo matuod. May tuyo sila. Ay ala, may nagalupad pa kadto dere oh. Uy, hala, sino na siya? Uy, hala. Uy! Makapamilyar sa itsura, haw? Hala, masya mo na siya. Makabulig sa akin. Makabulig o kung kaway? Sa pamatyag ko, siya makabulig sa aton. Sino na siya? Do ka pamilyar sa iya tsura. Sino na siya, Premiloy? Do istorya na sa una ni prelyo sa tigulang na siya. Nano ko man imo yaman? Ibalik ko pati ang tsimpo hapon? Oo, do? Hindi, dami naka-istorya na sa ako sa una pati sa iya. Awa mo gil ka tsura. Ibaw na mamit ko ni sa personal, ha? Ako na siya si Super Koy Koy. Ayaw mo na siya. Ato ba lang sa drama, ginapamatian ta siya na siya Channel, ha? Ay, oo, gali do. Hala, tuod na gali si Super Koy Koy. Pero dali lang ilyong. Tons na siya. Dali lang ilyong. Nga ban? Ara na sila nagapalapit din sa tulap tangan. Karon, anak ko, wasakon ko ang kalibutan ngayon kung hindi ko makuha ang prinsesa. Wasakon ko. Hay! Pupusin ko pang wasakan, lugar ini. Marisol! Marites, nasigang pagdalagan. Oo, matuod. Kalain sa mga itsura sa mga tinugang ina. Kinakulbaan kita ko. Kalaway sa ila, no? Oo pala, laway pa sila sa ina. Grabe ka. Amo na ning nagakatabo. Manghikay ka pa. Dasiga, pangita ang aton iban ng mga kabarangay. Malagyo kita dire. Malagyo kita. Bilisan ninyo. Kailangan makaalas na tayo dito. Ayaw ko nang bumalik dito sa barangay ni Siga. Kululbaan na gali. Ay, oo, matuod, Mr. Depete-pete. Mapapahuli ko yan sa Batangas, ha? Bahala na niya. Si Lolo Meloy kag Lolo Ilyong. Ato sa unahan. Oo, matuod. Nagalinawpok lang bisan diin, ho? Kag, grabe ka. Damo na siyang kalayo sa palibot. Kinanglan makapalagyo na kita dire. Malagyo kita dire, kay masunog kita. Ayaw lang si Robotino. Amo na ining siling ko sa inyo. Punamati lang kamo sa akon. Punamati lang kamo sa maayong balita. Amo na siguro ining katapusan sa kalibutan. Ay, siguro
Kinahanglan, luwaso na lang nato ng aton kaugalingon. Dahiganan na. Patawara kaming sang amon mga kasalanan. Puligi kami. Ay, hindi. Mga kaupod, madiretso kita sa simbahan. Dito kita makapto. Boss Bernok, sa din kita magkanto. Makanto kita sa barangay na Isyaga. Ano, boss? Maano kita dito? Oh, nga na ginawa ka sa madalong busaw. Gusto ko nga magpangayo sa pasensya kay Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Ano, boss? Oo man, boss. Ngahaw. Mangayo ako sa pasensya sa ila. Ilabi na gid sa utod ko nga si Maskubado. Ha, nga man. Tungod, gusto ko na nga magwa kay Boy Tirador. Ano, boss? Delikado inang himuon mo. Kung magwa kita sa grupo ni Boy Tirador, mapriso kita. Dakpon kita sa mga pulis, boss. Bahala na. Ang importante, mabago ko ang kabuhi ko. Ano, boss? Kadelikado ba? Boss, malapit na lang kita sa barangay na isik. Hindi! Boss, nagkakalasunog ang palibot dire. Hindi! Kadako nga sunog. Boss, may nagabalabag sa alagyan tao. Ha? Kalain sang iya itsura. Yung hindi manatao, boss. Kalain hindi ang masop. Hindi! Ano na klase sang sapat man? Hindi inasapat. Kalain sang iya itsura. Balokbin ninyo! Boss! Balokban na! Dari na! Ari ay! Ari man! Hindi! Hindi matutlan, boss! Boss, nagatuon din sa ato ng pulang at suka! Hindi! Naigong ko ako kaupod. Kinanglan, wasakon kong bintana diri sa akong dampe para makagawa na ako. Hari na! Hop! Yan! Taron! Nabuka ng kastal! Malumpat ako! Hop! Kinanglan, makadalagan ako! Malagyo ako dre! Ala, Maskubado, kabati ka sa to? Oo, katunog nga lupok. Doon diri na ngayon sa unahan, no? Kantuan ta. Hindi. Kadelikado. Ay, kantuan ta. Kay doon ginakulbaan ako eh. Possible akon. Kung ano? Basta, makanto kita dito. Ate, sige, dali. Kinanglan, dasigon ko pag inang pagdalagan. Hindi, diri naman sa ako nagatuon ng pulang asunga. Eda! Naimo ako. Ala, hindi. May tao diri. Hala, tumutan ko. Hindi. Mas kumate, patawara. Hindi. Kalain sa nadangtan sa utod ko si Burnok Rose. Ala, nagkakatunaw ang lawas niya. Utod ko! Unta tina! Ano ang kinahanglan ninyo sa kalibutan ngayon? Kinanglan ko, mga prinsesa. Kaginsugo ako sa malaria kwaon siya. Wala ako sa nabot. Gusto ko lang niya. Unta to muna niya. Sino ka? Ako, si Super Koy-Koy. Kaawan sang kalainan. Tagpangapin sang katarungan kag sang ginapigos. Makasarang gagi bala. Kilaban naton. Karon, mapatay ka! Malikaw ako. Ay! Wala ka maigo sa ako niya, boy. Pero sa masunod, hindi ka na makaluwas. Kadi ba, ha? Ari ang para sa imo. Wala ka makaigo sa akon. Hindi gin magdugay. Mapatay ka. Grabe siya. Katanda siya pawayon. Grabe ang abilidad. Grabe siya. Sige, Super Koy-Koy! Sige. Kunigi kami! Luwasa kami, Super Koy-Koy. Luwasa kami. Kung
Ang gusto ninyo nga wala sa may malain nga matabo sa inyo. Magpalayo ka mo diri sa kalibutan. Gusto ko lang makuha ang mga prinsesa. Wala diri ang inyo prinsesa. Gani magpalayo na kamo diri. Wala sad sino man nga makapugong sa akon. Kuna mo, wala na ako sang mahimo pa. Kundi punggan ka mo nga wasakon ang bilog nga kalibutan. Hey! Hali pa! Hindi! Makiyapa palumaya! Nakita mo! Nagtunaw si Helandana! Natunaw siya ni Super Koy-Koy. Gani, wala na kita sang mahimo pa. Dasigan ninyo. Abri ninyo ang spaceship. Magkuha ka mo. Pilitan ninyo nga makuha si Prinsesa Chinuna. Kagkamo. Kuha ninyo si Super Koy-Koy kag dala diri sa sunod sang spaceship. Pulihin ninyo siya. Patay na si Landana. Patay na siya. Ako matuwa! Chip! Wala di kita sang mahimo sa mga alien ngayon na. Grabe ang abilidad nila, Chip. Amo matuod. Oh, amo matuod. Maayo na lang kay nag-abot ang atong superhero, si Super Koy-Koy. Chip! Natawa! Ang mga alien! Nagwa sa ilang spaceship! Oh, Diyos ko! Kalain sa ilang itsura. Kalaway sang ila mga itsura. Amo pa lang ako nakakita sa itsura sa mga alien nila. Kalain dali. Oh, ano ini? Ano himo mo naton? Basi hindi man sila madutlang. Oo, amo matuod. Pero kinahanglan naton pangapila ng atong pungsod. Ang atong barangay. Ang barangay na siya na. Oh, preparar ka mo. Mag-preparar ka mo! Pangapinan natin ang lugar ngayon eh! Diyos ko! Chip! Nagkapalapit sila sa pumuluyo sa barangay na Saga. Hindi! Ara na sila! Chip! Anong plano mo? Oh, mabato kita! Men! Fire! Fire! Sky, nakita mo? Oo, Lola Ilyong. Grabing pagpakiksumpong niya sa Perkoy-Koy. Apang kadamo sa mga alien. Hindi niya siguro masarangan ng mga kontra ngayon na. Kadamo sila. Hindi. Masarangan din na ni Super Koy-Koy. At tupagid, may nagwa pagid sa spaceship. Nagadamo na gid sila. Ay, oo, matuod. Hala, basya mo na ning katapusan sa kalibutan. Diyos ko. Kabay pa nga hindi lang kita mano. Ginakulbaan gid ako, Jo. Ako man, Kat. Ginakulbaan ako. Ano na? May nabatian ako. Basi kabayo na, Kat? Ay, hindi. Tahoy na nga nagabarikutot sa unahan. Abi, palapitan ko. Anong natabo sa imo? Kapkapon ko siya. Ulitan kong kamot niya. Nakibot gid siya. Anong natabo sa imo, to? Kinuuma sa ngayon ng pamilya ko. Unot kami. Ang tingog mo daw, Dwindi. Antes matapos initanan si Kai, ihambal sa akon. Ngano? Palangga mo man bala ko? Oo, Lolo Ilyong. Hindi na ako pagtawga nga Lolo. I love you, Ilyong. I love you too, Sky. Oh, hindi! Lolo Ilyong! Lolo Miloy! Nakita ninyo ina? Ay, hindi. Hindi! Nakita
Sabi na, pre. O matuod, kalahin sing itsura sa mga alien. Di na mga pulis. Ato, nagkainkwentro sa ilay pero hindi man nila madutla ng mga alien ngayon na. Di kita pagkato. Ate, siyempre, mga awat ay Ay, amo na ning sitwasyon, mga awat pa kita. Ate, oo, amo ning obrata, pangawat. Dali, matalagan kita, mangita kita sa kalawaton. Pre, hindi, nagatuon sa ato ng kulang kasuka. Hindi! Catherine, anong natabo? Hindi, nagpalapit sa atin ng mga alien. Ari sila subong sa atin natubang. Ano? Oo, Jo. Ari ka daw kayo na ba nakaso na pwede kinugo pa? Hindi natin sila maintindihan. Hindi kita maintindihan sa aton mahal nga prinsesa. Amo ba tungod? Maintindihan niya kita. Ari, hambalon ko siya. Sige. Jo, nakita mo ina? Hindi ako makakita, Kat. Ay, sorry. Nalipat ako nga. Blind kagali. May sanag nga. Warte kasi lang nga nag-aiwag subong sa aton. Matuod? Oo. Mahal nga prinsesa Chinuna, mag-upod ka na sa aton ginharian. Dito sa aton planeta, ginakinahanglan ka na sang mahal nga hari. Nagsala ka mo. Hindi ako si Prinsesa Chinuna. Ako si Catherine. Isa ka ordinaryo nga babae nga, nagaanto sa kamahal sang bugas. Kadamo nga mga alien ang nagwa sa spaceship. Plano nila nga pulihan ako. Arang isa, nagapakadto dire. Ari ang para sa imo. Hey! Ato pagidan sa wala. Nagapadulong man dire. Ari! Hey! Ang sadong pagid. Ari! Hey! May nagahalin sa ibabaw pakadto dire sa akon. Ari ang para sa imo. Hey! Ari ako sa likod mo. Yeah! Ari ang para sa imo. Hey! Ubuson ko kamo. Hindi! Nagadamo na gid sila. Ari pagid ang para sa inyo. Hey! Nakita mo balay na ang pagpagkikaway ni Super Koy sa aton mga ubon. Nakita ko, masarangan ay nila si Super Koy. Sa banta ko, hindi nila masarangan si Super Koy. Mas malayo siguro, pasundo natin si Super Koy sa spaceship. Amo lang ina ang aton kaluwasan kag kalutusan ni Super Koy. Ipakaon natin siya kay Sapatina. Ang aton alaga nga sapat, nga hindi niya masarangan. Karon, buksan ang spaceship. Buksan. Nagadamo na gid sila nga nagadamo. Kinahanglan, wasakon ko ang kontrol nila dito sa spaceship. Masulod ako dito. Karon, malupad ako sa madasig kag magsulod dito. Ara, nakita ko, ginbuksan pagid nila sang dako ang ganhaan sa ilang spaceship. Malupad ako. Hoy! Hindi, malapit na ako sa sulod. Hindi, may lain ako nga nabasagan. Ari na ako. Hindi! Anong natabo? Nanginbata ako! Nanginbata ako din sa sulod sa spaceship! Hindi na ako si Super Koy! Abi namon kung sino kagit Super Koy. Wala ka sang mahimo. Isa gali ka bata ang superhero sa kalibutan. Karon, ipakaon ka namon diri sa iya. Hindi! Kada ko nga sapat! Hindi! Nakalain din sa iya itsura ko! Kauno niya ako! Hindi! Nagapalapit siya sa akon! Kauno niya ako! Hala! Ari na ako sa sulod! Maayo lang kay wala niya ako giningkit sa iya
koy. Ang kaaway sang kalainan, tagpangapin sang katarungan kag sang kinapigos. Karon, wasakon kong palibot sang sapat ini. Ari! Hey! Ari pagin! Hey! Hey! Oh, nagawal ng sapat. Ari pagin! Hey! Ari pagin! Hey! Ah, nagbukas ang bulig niya. Magkuha ako sa bulig sa sapat nini. Yan! Hindi ako ang inyo, prinsesa. Maluoy ka mo sa girlfriend ko. Hoy! Kamo nga mga alien kamo, ha? Hindi pag-amasin ang ako na po. Ha? Ay, doon sindugi ka mga maisong kay may mga laser ka mo. Ha? Premiloy, doon di ka katingugaw. Boy, yun sila. Eh? Dalan yung silyong. Dalo naton sila. Bit-bitahan naton prinsesa. Kagang duha katigulang kagang isa ka lalaki. Himuon naton nga ulipon sa aton planeta. Dali! Kami. Naano ka, Premiloy? Sakit sa tiyan ko. Ano? Sakit ang tiyan mo? Sakit din ang tiyan ko yan. Anong imuon ta? Dali time out, anay mga alien, hindi kami aday pagdala. Maluoy ka mo kay kasakit siyang tiyan ni Premiloy. Lodong may bagwa. Hindi! Kalain sang baho dire. Sobra pa sa gahom ni Super Koy Koy. Mapatay kita dire. Malagyo kita. Malagyo naman. Malagyo! Wow! Grabe si Super Koy Koy, no? Kasagad-sagad gali sa iya, no? Grabe ang abilidad niya. Nami nga superhero kay kimbuligan niya gidang kalibutan. Sagad si mag-away, do? Grabe, gidya. Siguro kung nato-tato, naami gidya. Uy! Dadoy na siya, oh? Uy! Ala, naano na si Lolo Ilyong man? Hubog siya, o nakainom. Kabaho-baho sa utot nga ni Mali Parmeloy. Baho-baho utot sa Parmeloy. Bastos na ilog ka. Pegad ka mo, pegad. Aring bagay ni siya ay. Ari ay, hindi ka magbuntaw, ha? Sino to nagpakdol sa akon? Ha? Nado man? Gatulong ko de. Why siya nagpakdol si Bo? Ano ba ito gali? May nahulog lang galing sa babaw. Probayo na lang kay nakabugtaw ako. Premiloy, abi mo sa damgo ko? Atot sa pagpakigaway ni Super Koy Koy. Atot? Oo, atot sa damgo ko. Kag-abi mo anong natabo? Ang nakapatay sa aton dito? Atot? Ang kabaho-baho nga utot mo. Amo kong tingala nagpatay sa aton. Grabe, iluwas na gani kita ni Super Koy Koy. Mugin patay mo pa kami siyang baho siyang utot mo. Galing. Lain-lain, gidya. Di may pabangkot ko pa siya mo. Ano do? Gaano ka to sa damgo mo? Kwan, gahakos ko kuno kay Sky. Kag nagapalanggahanay kami kuno nga duwa. Galing. Ginahigugmay ang ako kuno. Ano to? Kaluloy niyo? Oo. Kalangga ya ko. Ay, grabe gidya ka namin. Amo gitong pinakadako nga konsuelo para sa akon sa damgo ko. Garli ka? Nga ahaw? Wala lang kay kakapoy babati sa istorya mo. Nagustuhan mo ba na ang imo ginapamatian? Ipadayon ina pagi sa pag-subscribe sa NYGC Naisyaga Channel. Ang nagapalangga sa imo. Gusto mo balikan ang mga episodes ng aton yung mga drama? Mag-subscribe na. Kag gusto mo ba na nga permi ka updated sa amon gina-upload ng mga videos kag audio drama? Please click the notification bell. Gusto ka ba na magpa-shoutout ukon magpag-greet? Please comment down sa sininga video. Para sa nasunod mga videos, ma-shoutout ka na. Padayon lang sa pagpamati sa Naisyaga Channel. Joke Time Drama. Gani, updi ang inyong mga bulag nga mga masahista nga mahilig magpamati sang drama. Mahilig man magdrama-drama.
Nagakabuhi man sa madulom nga mga mata, pero ari kami para pakadlawon ka. Bisan ikaw may problema, pasadyahon ka. Ito ang mas pinasayang Naisyaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Naisyaga Channel, ang nagapanangga sa imo. Makinig na.